¿Me entiendes? Ya con Nube no tengo la misma paz que tenía antes. Ahora Nube es todo lo contrario. Es un charlatán. Es un sinvergüenza. Mira. Me tiene cansado. Nube, ¿qué tú tienes que decirle? Tú tienes que decirle al grupo. Ya no respeta. Mira otra vez. Nube, ¿qué tú tienes que decirle al corillo ahí de YouTube y Facebook? Dile que se suscriban al canal tuyo, Nube. Díselo. Nube. Loco, me quiere dañar el iPhone. Tal careta.